Mari matteru sori monri Puang Allahu Ta'ala. Alhamdulillah, botting buranewe sarjana mua, botting makkunraie sarjana. Berarti masalah pendidikan, alhamdulillah, tidak mungkin melo sibongkang. Nasaba magi pada matanre paddisengenna. Idina botting buranewe, botting makkunraie matu penni mattarawe ni. Jaji maressa ladde tu pappeneddimmu idi botting buranewe. Iyako de nengka na maressa pappeneddimmu na, nappana maressa. Biasangi maressa pi tu pappeneddimmu, lebbi pi ressana botting makkunraie. Matu tabiara musukkurukanna botting burane botting makkunraie pura mi Ramalang. Asal namo mappuasa. Ha. Jadi botting buranewe na sukkuruki. Kamu siruntuki Puang Allah Ta'ala. Ukita engka na tewa sibawa manre subuh. Matu koni sibawa matuatta. Engka na tewa sibawa lo mattarawe. Alhamdulillah. Engka na tedduki idi botting buranewe. Pak. Bang maki, Pak, tahu. Purana mannasu, Pak. Ko maccami mannasu makkunraie. Ini ko de na macca mannasu makkunraie. Tafarjenga dappa ko lari lakkaitta jamaah rahmatullah Allah. Iyaro idina botting burane tengkalinga, tengkalinga. Botting burane, botting makkunrai aga nasu Nabitta. Narekko mappuasaki, nato sideppe iyaro idi to mallebenengangnge, nakajajiang siddiwe pangkaukeng, aga dendana? Naseng Nabitta satu, iyanaritu harus memerdekakan hamba sahaya. Makkeda ko de nirulle iyaro memerdekakan hamba sahaya, napole iyaro kajajianna iyanaritu berpuasa selama 2 bulan berturut-turut. Agama. Kedengaranna? Botting burane, botting makkunrai, amana de mulle perangi, makkeda tarungi dia batal puasaku, diselle motu matu sisa de. Uppuppana nakajajianna mappuasa ko, harus berpuasa 2 bulan berturut-turut. Dan memberi makan fakir miskin 60 orang. Ah, sini Bapak aku teman-teman lebih ke silaturahmi lebih ke saya hormati. Ustaz, magani ko puraka mattarawe. Nakajajiang. Idi mani bawang, dena marigaga. Ko bolehki mattarawe nak, silakan buka. Mangaribi buka es kuah, pura mattarawe, silakan. Idi mani bawang. Tapi yang ngarangi kami junue sebelum massempajang subuh. Di semana botting burane sampai cemme junue, jadi botting makkunraie. Ah, kalau misalnya dewa balik tabahangi nak, silakan buka YouTube cepat, carana mandi junub, lihat, siapa tahu ada bimbingannya, kiai kita, ulama kita Syekh Ali Jabir, silakan lihat, atau gurutta Profesor Nasaruddin Umar. Silakan lihat di situ. Ah, sini Bapak aku teman-teman lebihku, silakan lebihku yang saya hormati. Botting buranewe na. Makessingngi sempajatta lao ri Puang Allah Ta'ala, iyanatu kunci kebahagiaan. Asala engka tau dena sempajang jamaah rahmati Allah, namuni jago massidekka, namuni jago massumbang, jamaah rahmati Allah, pada-pada tu jokka-jokka degaga ulunna. Nasaba iyanatu sempajangnge pakkuncinna segala amala, jamaah rahmati Allah subhanahu. Botting buranewe, satu. Iyamitu de nulle tahang makkunraie narekko mapeddaraki ko baine. Jadi aja to mapeddara ko baine, aja to poji peddiri baine. Iyatu ko to botting baru memang. Manyameng mopa nacola marisi gandeng, namo tattumpung ajena. Aduh, mama, sakit tu, Ma. Sini, aduh, sakit tu, Ma. Itu botting baru. Tapi, iya ko nagalani tau. Uduppai tu, ada kaya, ini kamu selalu masalah tu, botting panre. Botting masalah laju pasti, naga dia ko, betul ko. Botting ni jokka ini ko mau tajeng. Toni jokka to ini ko mau tajeng, aku mau luru tacibi, siapa jaro wajunna ko kadenenge. Aja. Aga naseng Nabitta, "Khairukum khairukum li ahlihi." Sebaik-baik di antara kalian yang baik akhlaknya terhadap istrinya. Yang kedua, na botting burane, aja tamakeddi ko beneta. Apa ini mega masalah makkukue satu, lakkai majapperu, dua, lakkai makeddi. Jamaah rahmati Allah. Jadi aja tamakeddi ko beneta, alamanengi dina, duita ko beneta. Istatale tai dina makkunraie, engka napunciakki alamate lakkaitta, makkeda pe bae, amanna bettu ke bangoto, leppa ku warungnge manre, ko bisa dena mulle rate ke sekolah rumah, aga jamaah rahmati Allah. Botting makkunraie engkalinga tena, de diterima ibadah Ramadanna. Anana madorakewe ko de pajajianna. Itu satu. Jadi sebelum tau maramala pada elo apa mana tu tomatoatta. Jete maneng mopa. Sukkuruki pada kamu matewa manre subi ero tomatoatta. Kedua, de nitarima ibadah Ramadanna, de nimabusunge ko lakkainna. Jari diangke lakkainna, elo dampeng memang ni ko lakkaitta sebelum mattarawe ki matu. Pak, addampengekka, Pak. Magi ndi pura kaselingkuh cedde. Ette toni di baiya melo dampeng. Pura to kaselingkuh cedde. Awi, jangan mata lah. Karena boti makkunrai. Eppa bawa ya ridi makkunrai melo tamani suruga. Eppa bawa ijama ya ridi makkunrai tamani suruga. Satu, sempajang lima wettuewe. Dua, engkalinga adanna lakkaitta. Tiga, tajagai aleta pole burane lengnge. Eppa, appasang uleng Ramalang, tadkhulul jannati bisalam. Mittai suruga kaminang puji di makkunrai. Aro nyamanna? Sempajang, engkalinga adanna lakkaitta. Aja na idi naparenta-parenta lakkaitta. Madosa makkunrai ko napasarukengngi batu mata lakkainna, kecuali ko serru di mata simula jaji, de namarigaga. Namarigaga. Mangana, detto naserru'na. Detto. Massoblero witana, benemu naro warna biru witaro matanna, tattamba tu ongkoso'e. Eto maki sikawana. Oh, detto, detto natattamba ongkoso'e. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu. Jaga diri dari laki-laki lain, iyaro idi makkunraie. Engkaewe na lakkainna, iyarega engkana ana eppona, ajana mutoli lo mattitto kala. Engkana anakna, engkana eppona, napoji mopa toli mabbaju ketae toli mattitto. Melli lampu soro. Monro de nakajama-jamana massotingnge. Abalena lo to massoting. Awe, mebbuni la mellini lampu soro. Napa toli mattitto. Mabbaju keta, dingin ding manja, ding ding. Qu anfusakum wa ahlikum nara, jaga diri dan keluarga dari siksaan api neraka. Karena mati makkunraina, jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan yang paling terakhir, karena waktu yang membatasi kita, idi tomatoanna bottingnge, aja tamabedara ko maneng tutta. Niga lo marubakki, iya ko tania maneng tutta. Namo aga napa tawede, namo najariki tawede, nacarita jaki tawede, yengkalinga mi bawang, rituli mi ri tempat ri yengkalinga, hukku paggarewe, senna anu rigarewe. Innallaha ma'as sabirin, sesungguhnya Allah bersama dengan orang yang sabar. Ya, Puang Allah Ta'ala siwa sabarai. Ye, ko engka toli manuki najariki tawe dan lain sebagainya, sabaraki, sabaraki. Tajammui, nana manontoki Puang Allah Ta'ala matu makkeda mega to mapega salah, jangan rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ye, ko engka napote makkeda manu, manettumu tu manu, manu. Elo natori makkeda lo toni tu mappalakkai na de pagaga tu. Nappi jari di makkunraie, koloki runtu magaretta pada garettana Pak Ustaz, aja tali manguja, jangan rahmat Allah. Mana mustas mujato. Engka ustaz e takkappo nasa Muhammad, bede lorong kita Pak Ustaz. Jamaah. Karena syukur kita makkunraie, botting buranewe na, lori Puang Allah Ta'ala. Mudah-mudahan engka menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Lakkaimuna magaretta wita agaru anninna, anni Pakistan wita rona, alhamdulillah. Kumisna kumis-kumis tipis, kumis-kumis Arab wita rona, insyaallah jaji aku matu Belanda. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi ngarangi na, botting burane ngarangi na mabbaca doa na. Kamana matu penni ngarang lalo na mabbaca doa supaya bukan setan yang bercampur. Baca ro paddongeng na. Kotolo mattana-tana ngaji maponco maggattai campana alusu to jero betul denggae makanya na bacana bismillah. Allahumma jannibna syaitan wa jannibis syaitan ma razaqtana. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Aja mubalalo lakkai mattana ko de nulle lettu iyaro bacana. Mulai mau baca na. Botting burane. Mulai mau baca. Ade, fattongan ku Pak Sadang, Ustaz, na malah mati baca-baca, nalu mana bacana lo na teppa. Jamaah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi bismillah ko, nah. Bismillah ko, bismillah ko. Aja watar kada Rahman, rakar kamu ki bismillah. Sini bapak aku teman-teman lebih ku sila suruh malebbi yang saya hormati. Engka to wengkalinga makkeda makkanre ladde balawewe. Sidi masakku, Pak, jamaah rahmat Allah. Iya ko makkanre balawewe tidak mungkin makkasolang agagawe narekko tania pangkauketta matoi di rupa tauwe. Satu, aja to majapparu ko balawewe. Mega makkukue nasteroni aga nakomporoni nagani naturuni dan lain sebagainya, sebenarnya nggak ada apa. Siapa yang menyayangi dia akan disayangi juga pancaji ro Puang Allah Ta'ala. Reppeni ro pancaji niga Puang Allah Ta'ala. Pekko carana ella dari ke Puang Allah Ta'ala. Makkeda Imam Nawawi, nigi-nigi baca iyewe ri wettunna tama ri dare'na burane mitangngi mappasajang rennu sangadinna amatengeng bawang. Pabbacana na iyewe mabela balawe curillai ulae bekkangnge. Alhamdulillah, Pak, maccaramaka ko Sidrap ye mohe napake. Tellungesso ke battalimo pinra naseng Pak Ustaz Balawe, alhamdulillah. Aga ribaca? Mari daretta. Aga ribaca ni makkeda, "Bismillahirrahmanirrahim. Masya Allah, la quwata illa billah." Iyamiro bawang maboncong ladde mettangi mappangewatta. Jamain rahmat mettangi maggettes terotta. Manu moje na kotane ite, manu moje aga kuidi manganna kenna mato ero terongnge, aga naro mappakoro. Jadi, iyaro pancajingengngi, niga pancajingengngi Puang Allah. Jamain rahmat Allah. Ya, iyaro tabaca, "Bismillahirrahmanirrahim. Masya Allah, la quwata illa billah." Insya Allah, dena masa dan itu Puang Allah Ta'ala. Katu kalau surah Al-Kahfi. Mudah-mudahan akan menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Mari kita berdoa bersama-sama untuk kedua, untuk kita semua yang hadir di tempat ini. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Ampunilah, ya Allah, semua dosa-dosa kami semua yang hadir di tempat ini, ya Allah. Jadikanlah kedua mempelai, ya Allah, keluarga yang sakinah, mawaddah, warahmah, ya Allah. Berikan keturunan yang soleh-soleha kepadanya, ya Allah, sejahterakan kehidupannya, ya Allah. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Berikan kami semua, ya Allah, kesempatan, ya Allah, beribadah di dalam bulan suci Ramadan-Mu, ya Allah. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Satu tahun yang lalu, ya Allah, kami tidak berada di masjid, ya Allah. Kami tidak menikmati pada Ramadan, ya Allah. Berikan kami semua, ya Allah, kesempatan, ya Allah, beribadah di bulan suci Ramadan ini, ya Allah. Berikan kami umur, ya Allah, umur yang berkah, ya Allah. Ampuni kami, ya Allah. Ampuni kami, ya Allah. Ampuni kami, ya Allah. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, jika ada hamba-Mu yang sakit di tempat ini maupun keluarganya, ya Allah, angkatlah penyakitnya, ya Allah, jadikan itu sebuah kesabaran dan penggugur dosa-dosa. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhanaka rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Iya, Pak. Alhamdulillah. Saya pribadi, atas nama Ustaz Erwin Jufri, memohon maaf yang sebesar-besarnya jika selama ini saya ceramah, mungkin ada yang tersinggung, saya minta maaf yang sebesar-besarnya. Tidak ada semata-mata niat untuk menyinggung. Kami hanya semata-mata menyampaikan yang benar itu benar, yang salah itu salah. Sekali lagi kami mohon maaf yang sebesar-besarnya. Selamat memasuki bulan suci Ramadan. Semoga segala amal ibadah kita diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semoga kita semua diberikan kesehatan. Kurang dan lebihnya mohon dimaafkan. Billahi fi sabilil haq wal qalami wa ma yasturun. Fastabiqul khairat, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.